Saludos coleccionistas, fanáticos de Pokémon. Hoy les traigo mini unboxing con 6 figuras que les va a encantar. Nos estamos refiriendo a esta figura de Ash, impresionante por donde la vean, al igual que el equipo Rocket. El equipo Rocket viajando a la velocidad de la luz. También tenemos a Mewtwo, Snivy y Pikachu. Acá, como estamos viendo, estas figuras son de 10 centímetros y están muy bien detalladas. Aparte de todo, incluyen la base para poder ponerlo y quedar de esta forma muy buena y aparte impresionante para todo fanático de Pokémon que no puede faltar en su colección. No dejen de seguirnos para más nuevos unboxing. ¡Chao!